Oke guys, hari ini saya lagi berada di air terjun Tetelio. Bilang Dan airnya air udah terjunnya berubah. ini sudah seperti itu lagi. Dulunya ada di sebelah situ, sekarang sudah pindah. Oke guys, let's go. Go guys. Ya, Ya, bisa dinaik akan ke sana itu. Oh, rupanya orang ini ya. Bisa dinaik akan ke sana itu. Guys, akhirnya aku sudah berada di air terjun Tetelio-nya guys. Makanya jangan lupa subscribe di channel gue guys. Karena besok saya akan naik di bagian atas sana guys. Oke, let's go, pulang. yang mana lagi pulang gua besok.